Мексиканың Ақшпен шекаралас Тихуана қаласында алапат өрт болып, 6 үй түгелдей жанып кетті. Тағы 3 баспана жартылай зақымданған. Қазір құтқарушылар бригадасы өртті сөндіруге күш салып жатыр. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша өрттен ешкім зардап шеккен жоқ. Аймақта мұндай оқиғалардың көбеюіне Санта-Ана деген ұйтқыған жел себепші. Американың Калифорния штатында да ормандардың жануына осы жел түрткі болды деген мәлімет бар.